Agarró justito. Vamos a señalar. ¿Ves que lo que se prendió cuando venía a juntar? Sí. ¿Salí linda o no? Sí, te tenía dado, ¿verdad? Hola. ¿Cómo andamos? No me gusta porque yo después me arrepiento de hacerme la loca. ¿A la Iberia? Bueno, saqué uno. Escúchame, toda la mañana para no sacar ni siquiera la mojarra.